Er það Holmer, það verður ekkert meira sækjandi en að detta út svona? Nei, ég fá þessi mark eftir 180 mínútur, er mjög sækjandi. Þú jafnaði þarna, hérst þú væri búin að tryggja ykkur framlíkingu í smá stund? Aldrei lefnir gleyma þessu, ég held að ég væri að henda okkur í framlíkinguna og sér fljótur að öskra á mig, ég náttúrulega gleymdi mér smá stund sem er á ekki gerast. Hvernig fannst þér þessi leikur í dag? Mér fannst þetta hörkuleikur og við mættum framar í eldinni fyrirleiknum og vorum sýna í samkeppni og mér fannst þetta bara gera mjög vel og náðum þokkalegu samspilandi á milli okkar líka og það hörkuleikur og þetta hefði getað fara að báða við. Kannski hefðum áttu aðeins meira kúla á boltan og ná köflu? Já, algjörlega það komu tímabilana sem vorum að hamra honum fram og en mér fannst líka koma góðu kafla sem vorum að spila boltanum vel og náðum upp kantana og fyrirgæðir og þannig lag þannig að mér fannst unnanleg. Það er bara ekkert sárar en að detta út eftir svona baráttu allar þessar mínútur? Nei, þetta er hundleiligt og við sjáum við gerum jafntefli við úti 1-0 og núna heima 1-1 og við dettum út mót hörkusterku danliði þannig að við erum virkilega sveittir. En kannski svona, þeir eru verið búin að sleikja sárina og kannski að horfa á þessa keppni sem svona búin að standa ykkur vel? Já, við erum búin að standa ykkur mjög vel og komum okkur í play-offsi sem er náttúrulega bara frábært og þetta er bara einsla sem að tekur með sér.